bono tei kaku. Ayang bo thangka bai, ayang bo borok thangka. Dara motang bai kasu. Mane head main wngkha ta. Ini bobon tei khaijak ka, aboni simi ano news rina ta. Mane tini Ajari to Tulabari. Tulabari je lama, abono pura borok forest bai PWD borok kwnwi nanglaiwi. Forest department rok tam khaikhe chini je contractor rokni JCB twi kha. Hwnkhe chini development kam pura off wng thangkha. Oh. Pura carpeting wng tongma, carpeting choli khai tongwi rikha. Bridge khali riliya forest rok. Aboni guni sina. Hwnkhe chwng tang kam ba. Chini le hwnkhe Porkhalung chini wa Dasara Ramchandra gani borok to yang phainai thana phainai nang de. Ide, oi, bai, dan, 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 kaham, kaham, no. Mudi khe de, phone, mudi khe bike de. Bwsang auto kasunai rok bai, mudi khe auto yang kaisa, ayang kaisa rikhala. Nanai tongo de, wngkha phainai, MLA phainai. Borok kwrwi khu, ta bike nawi kunu wngya. Borok phaikha to. Rina khe laibi tongdi. Abo kaya engke line lama kwrwi. Nomo kha oro khatai ko yang tiro kha.